Jalai Pan Borneo agi bedau tembu. Aduh. Okey. Okey, um baru bisi problem ngetu tisi jalai. Laban maya aku drive, it's okay aku aku cerita aku drive eh. Bagi kita ninga situasi iya. Uh, kereta ke digambar aku nya tadi entudi aku. Actually indu nya manah datai ba sama-sama ngetu ba Petronas Bintulu kami tadi. Datai Petronas Bintulu maya maya aku enggau bini aku bala anak ngetu ba Bintulu anak patung anak aku labuh. Iya nulung ngambi. Iya madah, oh anak patung labuh ke anak aku. Eh jaku jaku Melayu lah dan ambi bini aku simpan. And then udah sama ngetu kami dua sama mupuk. Aku dulu, iya dudi. And then datai ba area nya ngilah tatau tu nah, ngilah tatau eh. Ngilah tatau. Uh, laban jalai jai mayuh batu and then iya ka enda nemu iya kelalu semak aku ke atau ke iya ka memutung aku enda nemu. Engketik batu kena cermin iya. Kena cermin iya, cermin iya lalu pecah. Bisi crack ditu. And then bisi nama nya angin masuk ku iya. Maya aku driving tadi aku nadai expect sapa-sapa laba aku peda aku bisi aku ninga orang hon tang aku enda nyangka utai nya iya ngangau ka aku indu nya. And then iya hon hon highlight highlight nama tu something wrong kati aku asuh aku buka ku cermin bini aku nadai ga. Enti ne betul tayar nadai banjit ke nya and then enti malam ngai ku ngetu takut aku enda nemu sapa rider la tang ketegal tu siang aku meda iya hon hon halai halai enti aku ngetu lah udah aku ngetu iya pun ngetu nya ku nanya nama bisi penanggul bisi problem ku nya nya iya madah uhh kerita deh ngasuh cermin kerita aku pecah ka aih ku aku. Mengkeni kereta aku ngasuh cermin kereta deh pecah. Oh batu tadi engketik kena cermin kereta aku. Ku iya ngagai aku nya kereta ke putih uhh Hilux tadi ah indu nya. Oh aku madah enti batu nya engkechit kena cermin deh nya utai ke ukai utai ke digaga aku. Aku enda nama nya enda ulih enda ulih. Out of my control ko aku ngena utai nya ukai ukai ke deka aku aku ngena iya. Nyadi next time nganti deh entudi aku anang kelalu semak aku ngena iya anang kelalu semak. Nama enda keda kelalu semak driving aku. Enda nya madah ukai ku kelalu semak ku iya ga amai kena aku enda nemu dini endur batu nya kecil aku pun enda nemu. Aaa laban udah berapa kali iya nelpon aku. Lebai aku ka mutung deh ku iya meh aku ke mutung nya aku semak ku iya orang nya kena batu kena iya. Orang nya udah beranda beranda mungkin nya chara deh ulih mayar kereta aku tu ku iya aku oh my god. Nganti kita kati ka bayar ke enda. Aku madah enti aku salah ngelanggar deh. uhh engka ulih lah ku nama nya uhh mayar iya but utai tu batu kecit jalai sigi jai sepatut nya dianak semak aku uhh nama lah ku aku call call husband aku dulu ke call lah aku ku mun iya jaku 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 cina jaku cina nya madah uhh bini iya pan anak iya laban nya tadi lah batu nya kecit. Ukai ke deka aku, ukai aku ngindik batu ngasuh nya kecit kena kerita cheremin kerita awas cheremin kerita pecah ukai baka nya. Nya aku madah nganti deh napa sati aku bejaku enggau laki deh ku aku ngene iya. Nyadi apan driving ari Miri sama ari Miri kami dua tadi. Sama ari Miri iya ke Kuching aku ke Lubok Antu. Aaa mungkin cherita iya. Ujung-ujung beranda-beranda. Apa-apa agi ku aku ngene iya. Enti dek ka ngasuh aku mayar nya is unfair ngagai aku lah laban utai nya. Iya aja lah sigi jaip nama dah Pan Borneo Pan Borneo Pan Borneo semua kereta sigi pedih magang-magang nengah jalai tu diatu. Jalai benung digaga ukai ukai ke deka aku ukai ke deka semua. Perintah peka ngaga tu manah. So pama utai jaip mega tu nama-nama utai nyadi ngagai kereta dia aku dulih. Nya lah ko ukai kena ukai aku ngasuh ka batu nya kecit tang terkena kecit lanting ngena kereta dek ko aku nguni iya. So mungkin nya lah ujung ujung cik aku. Nadai ga bala kerita nya crack bisi bisi pecah mimit tang nadai berat sama nya sampai belubang lah. Enda iya madah oh bisi angin ku iya ngeno nemu amai kena kini. Ai aaa ku ku madah ngantai deka ngasuh ku mayar okey. Dek ngambi telefon tu tu berandau aaa duduk manah lah ku ku ngena. Ukai ku enggai mayar tu tu berandau manah ku ku ngena. Tak better dek ngatur enggau insurans ku ku ngena claim insurans lah ku ku ngena iya. Ka kerita dek agi ti nya ku ku baru. Aaa problem iya ku iya kerita iya mati rotek aduh. Mati rotek ukai problem aku ku ku ngena iya. So kerita dek mati rotek bulan lima nya udah mati. Aduh. Dek pikirlah ke aku ngena mungkin ngagai deka berandau enggau aku okey aku berandau enggau dek bila kemaya dek madah aku tang ku diatu ka pulai. Aaa pia lah cerita iya okey nanti meh kita engkeni kita. Ngasuh mayar ke enda utai nya kati ku madah ke sampai ngagai aku lah laban aku bukai berniat sengaja ngasuh batu nya kecil. Ngagai kerita iya sampai cermin kerita iya pecah. Aku nemu iya ukai panu rajai mena nya tadi lah angkai orang indu tu enda nemu chara bepikir enggau chara ke betul. Nang amu iya ngiga aku agi kena aku enda nemu. Okey. Okey nya aja lah aaa jalai Pan Borneo rak kita sama bejimat laban jalai tu sigi nentu manah anang kelalu semak ngurang batu kecit ngagai ke orang brek nyau belanggar tu mungkin nya nyadi nya pulai ke penanggul au. Ok nya aja ari aku kunsi ngan kita beri penemu kita nama penemu kita nganti kita baka aku ah kereta budak nya tadi ok nya aja terima kasih.